Iging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Hala, sige. Diretso na po, Tingog Kanbanwaan. Good morning. Fiesta official ngunyan. National Heroes Day, Lunes 29 de Agosto. Happy birthday po sa mga nagba-birthday. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos, enot sa gabos dapat. Sagkod man kita 10:30. Sana dakul-dakul tabi ka mo nag-arantabay hata. Daing trabaho ngunyan, both ang public, lalo na ang public offices. Buda kadaklan sa pribadong sektor. Apwera po kan sa radyo. Daing puro fiesta official, diretso yan. Kaya kita po nag-imbitar man na sana po yaong kamo paramdam lamang. Ligaspi, good morning! Albay District, Marhay na aga. Buda sa Daraga. Ano lamang tabi daw ang pinaghanda dyan na pangudtuhan. 0961-759-0888 Globe number ko, smart number ko yan. 0961-759-0888 Globe number. 09, okay, smart number sa Globe naman 0926015620. Messenger account, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Sige na, sabi, good morning sa gabos na suki niya tong security guards. Diyan po sa control tower kan Bicol International Airport. DCGB dyan bunjing sa control tower kan Bicol International Airport. Napasyar kita dyan kan Saro, good morning sa barkada niya to dyan kay Sir Ray Babasa, kan Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP, dyan sa Bicol International Airport. Napasyar kita dyan tatabunjing ha. Hiling taan prosedimento kung paanong pagpalanding kan mga eroplano maging international flights. Budaan pag take off. Control, this is flight 295. Flight 295, this is control. Take runway 2. Sample pa lang yan, katabunjing. Rainaga, dyan sa Men and Women kan Civil Aviation Authority of the Philippines. Bilog na tabing Bicol. Magiriba-iba man kita sa good 10:30 katuwang. Ang sa tuyang pag-iriba. Kumpadreng Jim, Pading Jomar, kumpareng Al. Ans, Luens, Buda si Joshua. Sa Manibela, sa kontrol kay sa Manibela. Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical. Ang samuya pong Chief Tech. No less than the big man himself, Ramir Bunjing Tanay. Para mo Bunjing, tama itong pinagigibo mo. Tanganing mabawas-bawasan ang hamis sa lawas mo na. Tama ito. Day ka na mag-chaser, Buda ang gin, isabaw muna sana sa maluto. Yan. Ang samuyang amigo, Bonjing Tanay in the house. Newsroom. Yaon dyan, nagtatarabang-tabang. News Direct Edwin, News Manager Mar para po sumada lokal as in international, Buda national. Ang mga walang gatapat. Production ng samuyang Anghel, Angel Mustaza, siyempre si Richard Buda, si Tricia, yaon dyan sa broadcast mi Mantabi. Sa internet, worldwide, netwide, Tricia and Richard. Check. 1 2 1 2.
Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Maray na aga, Sir Engineer Dan Azopardo. Good morning sa familia. Salamat Engineer Dan ha. Magayuno na pagkaaga Papa Pio. Warang hangover. Yan. Iyo, tama ka tabi. Sir Engineer Dan na Azopardo. Warang hangover. Tanya on tadigdi hang ever. Yang perminang. Hangover Engineer Dan, good morning tabi sa imo. Buda kay kumpadreng June Pitero dyan po sa Lapu-Lapu. Maray na aga, God bless man tabi. Kumpadreng June, may pabati sa tuya ning birthday kay Madam Nori Homo. Birthday dangon yan. Happy birthday tabi sa imo Madam Nori Homo. Hali da kay Sayong Maraya. Yan tabi. Sige. Maisugon ang gin dai kaya ni Ramil Tanay na isabaw sa kanin ang gin, Sir Pio. Anong dai kaya? Iyon na ang lawas ni Tatabong Jingon yan. 95% isopropyl alcohol. Ano Tatabong Jing? Good morning. Bueno, bago kita magdiretso, nagapaparharapot sa satuya kung sa'y nakaburol ang satuyang amigo pag-iriba, comrade sa media industry, si kumbaga si dating Provincial Director Mar Arguelles. Sa diring tao kan sa tuyang naging pag-iriba digdi si say na nga ito Angel Mari daw si say nga ito sa dating pag-iriba. Si Johnny. Yan, Janila. Yan, si Janila. Yan. Mga sa diring tao niya yan, como may blood relation sa duman sa agum ni Mar na Arregle Mar na Arguelles yan. Na maaram na po si dating Philippine Information Agency Provincial Director Mar Serrano Arguelles sa mahigos and day ka lamang tatabunjing maning masasabi ka ini gabos accommodated ni Sir Mar Arguelles na maaram na siya madalion tatabunjing sa iyang pagsukomb sa kapahingaluan nagkaigo ito nin cancer bigla na na-diagnose stage 4 na cancer. Nalingaw ko lang kung cancer sa anong parte kan lawas ito basta madalion ang termino nga ni na nakaabot sa satuy akan mga barkada talagang mga more or less 4 months na lang natatada niya nga life span. True indeed September parang base sa medical research 4 months itatagal pa kang buhay ni Sir Mar na Arguelles ini nga September tama yung mananggad nagaadang-adang nga September binawian na po kan hiram na buhay si Sir Mar Arguelles. Yan nakaburol po dyan sa St. Peter's sa Bugtong sa second floor. Hanapon na lang tabi duman parang room 202 sa second floor igwanin misa alas 5 taod-taod na hapon pagkatapos may tribute man na sa media community kay Sir Mar Arguelles so farewell Sir Mar, no more pains and yan po heavens has again gained one good soul tatabunjing heavens once again gained one good soul sa paagi po ni
Sir Mar Arguelles, ano tabi? Yan, okay. Sa St. Peter's po, yan, St. Peter's po. May dito para harapot kay tabi sa to, ano? Sige ta, simbagon ta lang ini, na sa tuyang po, Boss yan. Boss Audrey, yan. So mga barkada niya to sa Presidential Management Staff. Yan. Tige. Sa kontabi, Boss Audrey, kung nakamonitor ka mo dyan, sa Papa Mike Sierra. Good morning kay Migong King Reginaldo. Sabi ni Migong King, condolence sa pamilya ni Sir Mar Arguelles. Yan, walking body man agad din ni ni King na Reginaldo, amigo niya to, dyan sa Peñaranda Park. Ang pagkaaga, mga mag-alas 5 pasado, 5 a.m. up, yaw na dyan nag-walking, the ever smiling, ang pagnalikan, pero yan accommodating si Papa Mar. Yan ang kwan, yan ang dapat Papa P. Yan. Okay, si Sir Mar na Arguelles, nag-walking siya dyan sa Peñaranda Park almost every day. So condolence, sabi man ni Migong King na Reginaldo. Migong King, maray na agatabi man sa imo dyan sa Bunker 1. Okay, so yun na po. Papa Mar, heaven again gained one good soul sa paagi mo po. News ining si Mar Arguelles. Dati niya itong pag-iriba sa news industry. Yan. Philippine Information Agency, Mar Serrano Arguelles. Farewell, our comrade. Okay, sa St. Peter's ang bural sabi iki-cremate soonest ang apod ko man kay digdi Papa Marman si kay Mar na Arguelles. Yan apod kan Papa Mar, Papa P. Ayan. Okay, sige, yan po tabi condolence kay Sir Mar Serrano Arguelles. Ma-commercial muna kita gayud tatabunding saro mo nang dyan sa familia Olaviaga sa Upper Binugsakan, maray na aga tabi, and we will be right back. May mga pagirumdum dan igo kita ning dakol na mga temas paguro restorya ngunya na pagkaaga. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng pataba'y mataas sa merkado.
Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Paisi, managod sa Special General Membership Assembly. Darakan resulta kan ipinasar na Aleco Board Resolution number 051 and 052 Series of 2022. Ipinapaisi ang gigibuo na Special General Membership Assembly susug sa Artikulo 3 Section 2 kan Aleco Constitution and Bylaws sa maabot na petsa 3 kan Setyembre 2022. Sabado, alas 2 ng hapon, nagigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City. Paghuhururunan sa nasabing aktibidad ang mga minasunod, pagpresentar kan mga pangyayari sa satuyang kooperatiba, pagmukna kan pinirmahang concession agreement, kamugtakan kan operasyon kan Aleco APEC 2014 up to present, audit report kan NEA manugod sa pinansyal, technical as in institutional na aspeto kan operasyon kan APEC, pagpresentar kan mga naginibo kan mga nakaagi as in presenting Aleco Board of Directors, mga pagpipilian para mapakarhayan Aleco. Ang pwedeng mag-atendir iyo ang mga lehitimong miyembros konsumidores kan Aleco APEC hanggang Hunyo 31, 2022. Mapoon ang rehistrasyon sa oras na alas 9 ng aga hanggang alas 2 ng hapon. Magdara ng COVID-19 vaccination card maski anong valid government ID with picture as in pinakabagong APEC bill na nagpapatotookan sa indong persona para maibitaran ang kanipisilan sa pagrehistro. Dahil pwede ang pag-atendir sa paagilin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembros konsumidores. Salamat sa indong padagos sa suporta sa satuyang kooperatiba. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-carry ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines.
Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Purago ng Bicolano, ang hanap buhay. Nakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige tabi, madali mo na Luwens, ining sa tuyang viewer digdi sa DCGB News Online, ining si paburo baliktad kaya ang kade na mga ngaraninda Kuliso gay ni Soria Eva Soria Kuliso nagaput kung magkakatanggap din po ba ng financial assistance need nila ng gamot sa school watching sa Pulanggi Albay. Ano pong financial coming from sa info na ahensya di gobyerno takong kaipuhan ning bulong pasiring ka mo dyan sa Municipal Health Office. Tabi. Kung financial assistance, pwede ka mo sa DSWD duman sa may pinag-apod bagang so may nasa krisis na sitwasyon yan, pwede iyan tabi. Sige, try lang po nindo ha para sa financial assistance ha. Sige, taod-taod iba pa nindo mga mensahe ha, dahil mag-disusperar babasahon niya to yan within the program. May mga report mo nakita dyan sa luwas, ilaog ta yan. Idiretso ta na ang informasyon. Nasa linya muna si Luwens na Barcena. Luwens, good morning, go ahead na. Yes, salamat tabiya Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta, pinaposisyonanan ng mga miyembros kan Regional Mobile Force Battalion. Legazpi City PNP o RCG Police Lieutenant Colonel Dennis Balya ang mga nagkapirang strategic location sa syudad kan Legazpi nga ni na maprebentaran ang pagparadugang kan kaso ni madlain-lain na klase nin harabasan. Ini pagkatapos na ipagunambitan sa DCGB News si COP Balya na siya nag-request na nin siring na special force kan kapulisan bilang katuwang kan Legazpi City Police sa pagpapatrolya nga ni na magkasarakote na ini mga mararaot elementos kung magkataon na ini gumiribo ng krimen asin mamirwisyo. Sigun sa hepe da mga las ang mga taga-Legazpi kung nagrelibot ang mga ini na aralaba ang mga daradarang badil sa parte ini kan pagbantay kan pasi orden asin tangani na magkatarakot ini mga mabat. So kumbaga ang terminolohiya kaan boots on the ground. Roger to that. Igwa na kita digdinin na mga miyembros ka na mobile force mismo maglilimok-limok sa indang determinadong estratehikong lugar susog sa assessment kan na seguridad. Roger to that, tabi Sir Pio. Oh, that's good. Tanganing ma-preventara na yan na kriminalidad buda lalo na ining mga inda na mga puting van na yan. Man, sigan dupa-dupa ko dyan sa puting van. Ay, na dahil mo rin napapait sa ko. Igwa man, day man nagpupundo. Dagdag na elementos, mobile force. Dagdag na elementos, sabi Sir Pierre. Tengi pala si Sir Balya, ani man pala ni si Regional Mobile Force. Yan. O kung kaya nakihuron man siya, natawan man siya ni na tropa na maglilimok-limok digdi, at yun natabi ni Sir Pio, duwa ng aldaw, salamat sa man na Diyos, wala kinagre-report na may nahatasan. Yan. Ano daw kung naihapot man Luwens, sa checkpoint baga, man sana, yan na mga van, kung bako sa nang motoran sa indang kasi paborito,
kaso party private vehicles makuan man lamang ma-check ano daw tabi. Apotod sa tabi yan, Sir Pio, sa mga masunod na oras o kaya sa pag nakaulay ka naman si Chief Banya. Yan. Na nanotaramtaman ng gandabi, Sir Pio, nakadaklan motor pero pag bihikulo, pipalagpas. Iyo baga tabi na malay mo kung igwa na dumanin itong so security guard na naman nakalunad na may mga tusok-tusok na naman dadarahon sa Pasay. Yeah. Iyo baga tabi ano. Correct. Pwede man baga na or alternate ngunyan so four-wheel vehicles sa aga naman two-wheel vehicles so depende sa indang strategic sabi na nga ni checkpoint na pinagigibo. Roger to that. Okay. Kuda, sigun sa hepe, maski na nga ni, sabi na nga ning duwang alota dati kaya halos oral daw na siya na may nare-report na nadudukutan o nabasan. Alagad daw sinda nagiging kampante, mas lalo pa daw nila pinagpapahigod niyan ang pagbantay kan pasyor din sa Legazpi. Yo. Alagad na nga ngapudan man si Malya sa publiko na kung nagpapaligaspi, maski na nga may araw tayo ng sinang pinagigibo, magpasiguro pirmi, isecure ni marhay ang mga gamit, nga nila yung maging biktima ni mandurukot, asin kung mahali sa mga kanyang harong o mga apartment, ipasiguro na sarado ng gada, ngani na day makalaog ang mga mabas, tangani ng makagibo na mga main krimen. Roger. Yan tabi, Sir Tio, ang mga dagdag pang istorya, halidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si Luwens Bursi Barsana. Salamat Luwen sa istorya hali dyan sa Philippine National Police. Bago kita mag-station break buda time check. Aram nindo sa totoo lang, nakakahiling ning oportunidad buda kaluyahan. Ining mga bas buda mandurukot, pickpocket, snatchers, digdi sa Legazpi. Ano po itong kaluyahan, ha? Saro sa mayor na kaluyahan na nahihiling nila na pinag-oportunidad is pagkatapos ninda tatabunjing na mang snatch, buda mang dukot, mang bas, day maning nadadakop the shortest possible time na snatcher, buda bas o pickpocket, day mambaga. So anong nangyayari pag abot mo diyan sa pulis, mapablatter, day tanang nga ni isabot tatabunjing kung igwa lamang ning follow up na porsigido. Pagkatapos, paminsan pa ang makukuha niya itong simbag, paano ngayon sa mga nagreklamo, dahil naman nagdesisyon na magdemanda. Ade, now, diyan minalaog, minakusog ang buot, kaya ning mga maabastay lingan na ngayaw. Dahil man baga nga kita nadadakop, ta nakahiling ning kaluyahan ta, after the crime has been committed, daing maray na follow-up performance na nahihiling na may resulta, nakisira, nadadakop man lamang, so suspitsado ta masakit baga paano tatamuding kung daining witness daining pag abot mo diyan sa pulis maray kun ikasa nang asikasuhon dakul man bagan pig-asikaso kaan diyan pagkapablatter dai ta nasabot kun igwang special na masabay lamang sa imo now sa inangyari ano sukan kun igwa lamang ni naga-follow up kaan na oral daw sagkod na minaabot sa punto na nawawara na sa na di natural way and dai naman ning minadi man taday naman nadadakop apis apwera kung dakulang krimen ang nangyari na nakakakuha ng atensyon kan komunidad. Pero ini mga saraday-saday malalo kung ang mga biktima para rihotang daing numero sa sosyudad, daing poder, daing impluensya. Manita sabot pagkapablatter dyan na and the song remains the same. Rataramon paano ngayon daing man nagdidemanda suwukwan. So, naisnatsan, saro yan sa manahiling na kaluyan. Pero, if we reverse the situation, igwang nang isnats ko niyan, after pirang oras, nasusog, tulos, and araw ka na permian performance, nanadadakop tulos, the shortest possible time ang mga perpetrators, madua-dua naman ang mga snatcher na, dahil nakad dyan sa Legazpi, ang mga pickpockets, maabas dahil na po dyan ta. Kinahapunan o kaya kinaga nadadakop tulos bako yan saro po yan sa nahiling na kaluyahan apwera kay na ining deterrence sarong bagay man iyan. Okay, now maray taigong niya ning mga members kan mobile force batalyon na naglilimok-limok talagang igon ning efekto nagkapirang aldaw na dada ining blatter ning snatching harabasan nya day man nangangahulugan tatabunjing nan gabos na sa gabos na oras yaon ining mga members kan mobile force ta
kulang ang sa indaman na puwersa baga. Sa ratio and proportion, kulang ang puwersa kan kapulisan. Anday man nangangahulugan na ang ratio 1:1 sarong syudadano, sarong pulis ang magbantay. It will never happen. It will never happen. Day man talaga magag 1:1 ang ratio ng pulis buda civilian. Day po yan. Now, pagharali naman kandigdi, makakahiling ng dagdag na kaluyahan naman sukan sa mga mal-elementos. Dahil na naman nga sa mobile force. Mapait naman nga kita. Tadain na nga ni so deterrent factor. Sige na naman nga, mang-snatch na naman kita. Paka-snatch ta dyan, paka-pickpocket. Dahil magkita na dadakop. Saka, arog po kaiyan ang kuan, ang nangyayari. Apwera kung ang kaso is so sensationalized and involves mga darakulang personalidad. Talagang piparalo up yan, resulta talaga na pinaghahanap kaan. Pero kung mga ordinaryong tanaw, pagkapablatter kaan, inda ko na sa natabi. Kung anong nangyari. Oras, Pilipinas, 37 Lapuas, alas 9. An oras hatod sa Indokang. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus brand X on polyester. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Bimeg Integra with Immunoboost. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey In your life you have a star. So choose not sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City sa Inutan Sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez.
Diretso na kita kan mga istorya. Duman man kita sa kay kumpadreng Jimmy Nasalita sa Tercer Distrito kan Albay. Sa taon-taon pagkatapos kang report ni kumpadreng Jimmy, ito bagang nadagog danindo padagos na lang forum sa aga tanganing maka-encourage pa kita nin mga viewers, listeners makapagparticipar madagdagan tang kaaraman manungod sa alternative energy source sa aga yan. Pero taon-taon pagka-report ni kumpadreng Jim, tawan tamaning overview man digdi sa tingog kan banwaan. 14 bago mag alas 10, kumpadreng Jimmy, Diyos marhay na aga. Yes, maray na aga pare sa mga dagdag niya tong bareta hali sa paghaloy na pagkabalahaw o pagkaguot kan roida kan dalagan kan lokal na gobyerno kan UAS may kinaraman sa 2022 annual budget kung sain na UAS anda ika ito nakakapa-aprobar kay ni sa Sangguniang Bayan dahilan sa politika. Sa ngunya nakalusot man giraray ang sobra sa 400 milyones na annual budget tabi pare. Ini ang pinagkonfirmar ni Kagawad Gader Ilyama, membro kan Sangguniang Bayan, kung sain so dating nasa majority group ka ito, ngunyan minority na sa Sangguniang Bayan, malumo ko na sa approval. Yan. Sa ngunyan, makakamove unaan na lokal na gobyerno kan UAS, dahilan sa kulpa na ang karaba kan na politika digdi, matapos ka na nakaaging eleksyon mayorya sa Sangguniang Bayan ng Ghana, iyo ang appeal sa presenting kay Mayor Domingo Iscoto, kaya solved na ang dalaga digdi sa lokal na gobyerno kanuwas manangod sa programa asin mga proyektos digdi sa lokal na gobyerno. So natatada na bulan ngunya na taon, nga bulan ngunya na taon kumpadreng Jimmy, ini ng budget na ipinagtalaan ni dapat ka nakalis na taon para sa taon na ini, iyon ang gagamiton, ano? Enacted so pinagagamit nila. May mga limitasyon sa gastusan. Kan lokal na gobyerno, mga programa, dahil nga nito dahil man sindaki budget na naaprobaran pa. Kaya lamang, pero natatada na sa nagbulan, nagkapera, ultimong kabtang na, pero dahil bali, kakahabol. Makakahabol, and unin naman pa din Jimmy. Dapat baga nagpupuo na sila naman kang budget para sa next year. Ang mga nga nisapot ko, sa kuha naman, next week, naka-aprobar pa sa nagmunya na nakaging simana kan budget. Sa masunod na simana, mag-ururo na naman sila. Budget 2023 na. Yeah. And ano yan? Dain na nin tinik sa lalamunan. Pagwara naman, duwa naman sa nana. Duwa garo, tulog naman sa nana. Dahil naman nagkasurungog sa... At abag sa laan duwa o tulong iyan, sige na nga mauwi na kami sa Indo. Ganun ko, no? Turte ko. Diyan na nga kami sa Indo. Pero simple sana. Simple. Tamasupog man. Pareho di sa Sangguni ang palalawigan kong Padring Jimmy. Simple sana pero, yun gabos. Sige. Ano importante dahil naapiktaran ng dalagan kan kuan. Iyan. Ang sinasabi. Yan sabi pa good news. Jimmy Nasalita di si Jimmy News. Salamat kumpadreng Jimmy hali dyan sa UAS. Finally, budget kan UAS for fiscal year 2021-2022 aprobado na. Mabuhay dyan kamo sa UAS. Sa natatadang bulan, makakaguro ginhawa na kamo dyan. You will be under the budget na ipinagtalaan, makaka-uro-abante na kamo. Dahil na kamo magamit itong reenacted budget na limitado ang iabot na kapabilidad na magastusan kayo. So, lamang kaya, pagkatapos na magpasarnidakan na budget for 2022, budget na naman ang pag-urulayan for 2023-2024. Yan po ang resulta, kan too much politics na nagagamit man sa sala paminsan ang pinagapod na check and balances. And paminsan sala man kumplus na dae ning check and balances ang sanggunian buda ang hepe ekutibo kan lungsod, barangay, munisipyo o ining probinsya. Tabi. Yan. Sige, sa aga, 1 to 3 p.m.,
magdangog ka mo sa radyo, ano, AM band. Ba kung simultaneous bagay tabi ito tatabunding, ano, yan, duaan platform na pwedeng pagdangogan nindo, niya to, sa radyo, pwede ka mong mag-antabay, may mga speakers, manungod sa alternative source of energy, renewable energy. Importante po ini na maka-encourage kita. In fact, nauudya na kitang Pilipinas sa ibang nasyon, kuha na ini. Full blast na. And sa Bareta nga ni kasubagong maagahon sa satuyang pagsusubaybay, igwaning nasyon tatabunjing, nalingawan ko lang na isurat dahil sa agang-aga, maaga tatabunjing, so pigapod bagang morning glory. Dahil ko na isurat, so kuan, so nasyon ko na nito, ta siging kikiblit, aga niya, agang aga. Dahil ko nasurat ko na ng nasyon. Kompletamente tabi by 2030, more or less, dainanin bihikulo duman sa nasyon na ito na magamit nin fossil fuel. So hali sa fossil fuel, baga dain ng grudo, dain ng gasolina, dain ng mga unleaded premium na yan kung ano-ano. Puro na electric tatabunjing. Yan. Renewable energy, makakatabang sa pag-reduce kang pollution. And so sa indang kuryente duman, dakulaon man na porsyon ang hali sa renewable sources. Sa ibang nasyon na digdi sa satuya, naudyan na kita ng todo. Kaya in our own the management way na ma-speed up, asin makatabang kita sa encouragement, ano, buda makadrum up kita kan su passion and interest na magkuhan na kita, i-consider na ning todo-todo and i-adaptar ining renewable energy usage. O kaya sa aga, 1 p.m. to 3 p.m. pati naman duman sa samuyang platform sa internet, DCGB News Online, pwede ka mo duman tabi magdangog. And kung mapartisipar ka mo, pwede man tabi duman sa platform sa DCGB News Online. Yaon po duman. So, mga pwede nindong laugan na sites and igo po nin sa Zoom, ano, ang meeting ID sa Zoom tabi. So, duman sa mga tatao ka ini, mga teki-teki, ang meeting ID is 853-8 582-3579. That's 853-8582-3579. And ang passcode, yung at, ito bagang so sadit na letrang A na nagkurukurikot, yan, 644229. Yan, at 644229. Dakol ang mga speakers dyan tabi, ano, alternative energy sources tabi. Tanganing makapag-participar dyan. Sa tuyang host dyan would be no other than sa mga pong Vice President for Programming, Henry M. tabi. Yan. Keynote speaker nga na dyan actualmente si Senador Win Gatchalian. Yan, siya ang Vice Chairman kan Committee on Energy sa Senado kan Republika ng Pilipinas. Buda nagkaapat ini na speaker si Madam Hasmin Mendoza ning South Luzon Director tabi yan, ano, para sa Regional Director, Hybrid Social Solutions Incorporated. Ang sa iyang temang tutukaron, providing solar-powered alternative to rural communities. Yan, libre ang solar power. Yan, ang aldaw. Si Charlie Aiko. Narumduman ko lamang tatabuning Charlie Aike. Ini Charlie Aiko. Siya man ang chairman as in presidente kan Wigen Philippines. Tema niya, shifting to renewable energy for a sustainable, reliable and affordable power. Si Mike Di Guzman, no, ang presidente and CEO kan Solaric Philippines,
cutting your electricity bill by 50% to zero to Zularic Way. Yan. And si Sir Aldrin Samson, ang president and CEO kan Enfinity, Enfinity, letter E, Enfinity, tabi, Imperial Solar Solutions Incorporated, the story of the Philippines' first community solar developer. Diyan, sa aga po yan. Kung daing mga teki-teki tabi, sa radyo, pwede ka mong mag-antabay. Sarong report pa ding, tatabunjing, kaya kumpadring si Pading Jomar mo na, medyo alanganin kita. Ang akumodaron sa primerong kabtang kan na tingog kan banwaan. Kumpadring Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, hahanapan ngunyan in remedyo kanlukan na gobyerno kan tabako na matawan man in fuel subsidy. Bako sa na ito tabi pa di sa mga tricycle drivers na tinarawan kan mga nakalis na aldaw, kundi maging ang mga motorized bangka na mga operator and drivers. Yan! Magayuno niyan, kumpadring Jomar. Garin nalilingawan baga na kuan ang partian kan sa tuyang food and consumption chain ang mga parasira. Oo, bako lang pa di sa mga parasira. Ang gustong ang target di kanlukan na gobyerno, so nagbabiyahe, pasiring sa Isla San Miguel and pabalik. Yan, so mga bikatig. Sige. Roger on that. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisalam Luistro sa pagsasabi na igwapa sindang reserbadong pundo para digdi. Susog sa iya na mga nakalis na aldaw nagalukaran na sangguni ang panglungsod kan tabako nin 2 million pesos para sa fuel subsidy. Alagad ang itinagaman ninda para duman sa mga motorized tricycle drivers, iyon nasa kulang man sa 1.5 million na nagkumpwesto kang 1,181 na mga tricycle drivers and operators na iyon recipiente kan fuel subsidy halik sa lokal na gobyerno kan tabako. Ang natatadang kwartang sobra sa kabangang milyon susog kay Mayor, ini ang nakatagama para duman sa mga pampasaherong motorized bangka. Ang problema sana, ang mga motorized bangka na digdi sa tabako dahil na-rehistrado sa Marina. Dahilan ang sabi kan Marina, ang ako na sanayang mairehistro itong mga fiberglass dahil na pwede na ang hal itong wooden kahoy. hal. Roger on that. Sige. Alagad makusugan pagtubod kan alkalde na may implementar ni Dani dahil sabi nga ni kan Mayor, kita bag nga yan nagigibo kang patakaran digdi sa biyahe sa to? Iyo. Kita man yung ma-desisyon kung tawan tayo yan o dahi. Yan, sa bagay, kuan man ninda, midbid man so mga nagabiyahe talaga dyan, maski wooden hull yan, na dahil nakarehistro sa Marina. Roger on that. Okay. Sinabi kang alkalde na ang importante sana, ang bangka talagang miyembro kan organisasyon kan mga nag-ferry kan pasahero, Biyaheros. as in, tunay na nagkakayod sa dagat. Yan ang sinasabi. Totoo. Magbugtak lang ng parametros. Rekisitos ang lokal na gobyerno. Sige. Tapos siyempre baka may miyembro kang organisasyon dahil naman palang subangka na distroso na kan bagyo dahil naman nagbabiyahe. Siyempre dahil na may tumaresibi. Apuera kayan pade, ipig ko konsiderar pa kan lokal na gobyerno na nagkapira duman sa mga habal-habal sa isla, baka matawan man. Habal-habal. Pero ang pigiling ito sa nang abal-habal na ang biyahe iyo itong sunaghatod ki pasahero pasiring sa baybayo na mapasiriring digdi sa sentro kan tabako. Ay aram mo kumpadring Jomar, baka kun madali na nag-alukar ka sa illegal tan habal-habal baga illegal, kaya lang tayo man ng ibang biyahe dumaan. Ayun ni ang apod kan necessary evil. Roger on that. Kaya nga ni panibigara na pang kiremedyo na dahil sumabit. Ang importante nga magkatabang the intentions are good but the process igwanin dapat na malusutan. Yun ang pigre-remedyoan digdi sa tabako na matawan so mga pampasahero motorized bangka
na maski dairestrado sa marina matawaninda pigi hanapan kiremedyo pati naman itong mga nagprepare ki pasahero naghatod ki pasahero duman sa baybayon halin sa kung sa ina barangay partikularmente baga sa mga haharakot kan mga maestra tabi paring tiyo Yes. na pasiring sa baybayon asin duman naghahalat man sa mga sakayan pig kukonsidera nila na baka matawan man an mga ito. So Sa mga masunod na nagatransbordo. aldaw pa rin- Roger, sa mga masunod na aldaw pa rin piyo, maraman tayong development kaan kung ano ang remedyong makukuha kan lokal na gobyerno kan tabako. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. Salamat kumpadre Jomar. Pag-adala ning todo although the intentions are good for the general welfare, kaya lang so pag disburse ning kwarta, day pwedeng gamiton ang kwarta kan tawo na ilalaan mo sa sarong illegal na aktibidad araw kan habal-habal. O paano ba yan ha? Sige, sarong minuto makalapos alas 10, mabareta mo na buda mahanap buhay kita. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Magkakaniguso ng ulian ang mga barangay health workers kan sa indang sakripisyo para atamanon ang salud kan mga namamanwaan sa paagi nindugang na beneficios asin proteksyon sa indang derechos. Iniyan napapalaman sa Senate Bill 232 ni Senador Robin Padilla na minatalaan nin magkakanigong benepisyo sa BSW mantang ipigbawal o ipigbabawal ang anuman na diskriminasyon kontra sa inda. Ipigbubusol man ang propesong lakdang ang derecho kan mga BHW na magmukna nin sa diring organisasyon para mga pudan nin kasimbagan sa indang mga agrangay sa matrangkilong paagi. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Milo Energy, magpursigi. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku!
Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Salamat Tata Bunjing. Buwalta na kita sa ultimong kabtangkang programa ngunyan na Lunes 10 minutos o kaya 11 minutos lapuas alas 10. Maray na aga Madam Bet Costa dyan sa Costa Enterprises. Mabuhay ka mo dyan sa sentro kan Legazpi. Mga pangki, lobby, trapal, makina, ayaon dyan, generator. Ray na aga tabi sa Indo Gabos. Costa Enterprises, mabuhay ka mo Madam Bet. Buda si Sir Ato Lim. Sir Ato, good morning man tabi isay mo dyan sa Petron Tap Gas Gasol, ha? Sa familia. Oy, Doc Philip Naroa, magandang umaga Doc Philip. Thank you so much Doc Philip, tabi ano? Ang espesyalista po sa mga helang sa alunan, Dungo Budatalinga. Doc Philip Roa is the name. Diyan sa May Esteves Hospital. Duwang report. Sunudan. Thanks for waiting, kumpadring Al. Good morning. Good morning, Padre, kay mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, San Naga.
Ang konsentrasyon mo niyan kan mga taga Ako Bicol sa mga aktibidades na sa indang pigka-partisiparan pigigibo sa Naga area. Sinabi ni Sally Luces kan Ako Bicol na yaon ang sa indang konsentrasyon pag partisipar sa iba-ibang okasyon kan Peña Francia dahil parte ini kan pinuna na debosyon kan Ako Bicol masikan mga inot pang panahon sa pagtubod yaon ang intervensyon ni mahal na ina kung kaya dakol man na mga biyaya ang nangyayari sa Ako Bicol na pigapakinabangan lalo na kanong kababayan tang Bicolano. Taon-taon ini ang nakaprograma sa indang mga pagiriba na pigatawan talaga nin atensyon ang debosyon kay mahal na ina. Lalo niya na malawag na naman ang September para sa kapiestahan. Natapos na ang clean up drive kan Sabado asin ngunyan sa iba naman sinda mga aktibidades asin sa September 15 iyo man na pinagandaan ninda ang grand finals kan karantahan na parte ni kan sa indama na pinuna na kay Tupa na nasa pangwalong season ng unyan asin yaon ko yan ang padago sa preparasyon kan mga taga Ako Bicol. Joy. Yan ba na informasyon pa digdi sa luwas Alar Mario DCG. Salamat kumpadre ngal yan no. Taunan yan no. Nasa sistema na po yan kan Ako Bicol ang pag-service sa mahal na ina. Nuestra Señora de Peña Francia. No arin tatabong di nga po kan novenaryo anong petsada ngun yan tabi sa taon na ini. Gis ang po petsa Gis ang novenaryo. It's 9 days. So mata po September 19 iyan so kapiestahan tatabong jing. Abis piras So 10 mapo na ang novenaryo. Pag-aro kayo nito tabunjing pala na kon na ordinaryong aldaw hain so mahal na ina digdi sa may Peña de Francia Avenue o digdi sa Peña de Francia ado man sa may kwan sa inito igwa baga digdi so halikan Ligaspi malaog ka sa tuo day duman mo yan o digdi siya sa Peña de Francia tapos idadara duman tapos ma-pluvial yo tama sige yo di ngunyan ampon kan ng binaryo Gis petsa Gis sige diretso kita kan mga istorya ali dyan sa luwas 15 minutos makalapos alas 10 nasa linya man si Ans Galero. Ans, good morning, go ahead. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya tong bareta, dai panin kasiguraduhan kung rin giraray mabalik ang schedule kan Albay Provincial Education Department of Ed sa panginod ni Dr. Cham Zuniga may kinaraman sa pag-accept kan mga aplikasyon kan mga indigent students para sa educational assistance. Yan ang pag-araman ngunyan kan DCGB News matapos na makonfirmar na nakalihis na Pebrero kaya Agosto 26 paramihan ras na piga pundugo na o pigsarago na ang pag-akseptara kan aplikasyon may kinaraman sa siring na bagay dahilan sa talagang ruminoso kan mga nakalihis na semana tabi Serpio ang mga estudyante sa nasambitan ng lugar. Sigon sa Albay Ped sa panginat nga ni Dr. Zuniga, kinakaipuhan go na nindang ayuson ay siniproseso go na i-evaluate ang gabos na mga naresibe nindang aplikasyon dahilan sa kadakol na ini asin dapat na masiguro na wala man in duplication kan mga aplikasyon na naresibe sa indang opisina. Pero baka ma-misled o ma-misinterpretar duman sa satuyang bareta na dai man hinali so benepisyo pinagpundungo na para mientras tanganing maayos so pag claim and dire-diretso yan. Yes, Mr. Pio. Okay. Iklito lang na talagang di man tigpundo, kaipuhan lang talagang i-process ko na nindain. Mataod asin na ki-advise, probably the coming week or this week, kung na rin giraraysin na mapuon kan pag-accept kan applications. And siniguro man tabi sa Pio kan gobyerno provincial kan Albay na igwaman nin magkakanigong fondo 6.5 million ini na big allocate for the program and more or less
3,250 and magiging beneficiary kan 2,000 pesos na asistensya financial kada indigent students. 2,000 more or less, Yes po, Sir Pio. indigent tertiary level. Yes po, and para daw masiguro na talagang ang mga beneficiaryo so kwalipikado dapat mag-presentar kan certificate of indigency and certificate na sinda naka-enroll sa sarong eskwelahan. Eskwelahan both public and private. Yes, tabi, Sir Pio. Magayon. So, onitabi dai man disusperar, dai man hinali sa programa, kundi pininjente ngo na ta ma-strategize kan tamang pasistema na dai magbiriyo naman dyan, dai magasurusuan, tamay pundungan ina 6.5 million. Kaya lang, uyan, aayuson mo na ang system process, Yes. O, 2,600, 2,000 plus, poko mas emanos, 2,000 tabi, Sir Pio, so makukuha. Oho. Tapos 3,250 so target beneficiaries. Yan, 2,000. So, makukuha. 3,000 ang target na beneficiaries, both public and private, indigent college students. Yes po, Sir Pio. Sige. And tabi, Sir Pio, information update man digdi sa Provincial Education Department with Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, tabi, and sa istorya hali sa luwas. So, gabos na indigents tabi digdi sa Albay, 3,000 ang maka-qualify, parang siguro first come first serve basis na lang yan Basta indigent sa igwang nagkakanigong dokumentos enrolled sa tertiary level, both public and private, province-wide, igwa kamo nanin makukuha na 2,000 pesos more or less. Yan haloy ng proyekto institutionalized na yan, maski sisay pa ang gobernador, day man po pinundo. Baka sudagong kambarito pinundungo na bako pong pinundo forever penjente mo na so pag-release ta aayuson so sistema kan pagpasiriring dyan kan mga maklaim tanganing day ka magsurusuan magkabiriyo ang fundo so kwarta yaon dyan ready so kon lang so process ang pigo pakaray sige diretso kita kan mga istorya pa 19 lapuas alas 10. Si Joshua na sa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning man tabi, Sir Pio. Good morning man sa mga parantabay. Sa mga dagdag pang baleta, nagpuunang mamati digdi sa daraga. Ang selebrasyon kan kapiestahan ni Nuestra Señora de la Porteria, ang patron kan nasabing banwaan. Digdi partikularmente sa may daraga covered court, hampangan kan munisipyo. Nagpuunang maglatag nin mga tolda baga, Sir Pio, sa mga paratinda. Halos palibot na iyan sa may daraga covered court. Mientras tanto, ang lokal na gobyerno, nagtalaan naman nin 11 aldaw nin selebrasyon. Pupuunan ini sa aga, Agosto 30, sa paagi nin opening mass, asin ang second day kan mga aktibidad. Iyo ang sa maabot na September 2, asin sunod-sunod na iyan, sundo September 11. Kung pwesto ini sirpiyon nin manlain-lain na mga aktibidad. May mga pageants, may tree planting, bloodletting, karera nin mga pajak, LGU Sports Fest, may job fair, asin ang exciting man na pinag-aarabangan ang motor show asin skateboard and biking competition. Sila kaini, dakol na mga daragenyos ang nagpahayag man din kaugmahan dahil ta makalihis ang nagkapirang taon na dainin siring na aktibidad darakan pandemya. Sa liwat, buhay naman ngunyan ang selebrasyon kan mga fiesta. Alagad dapat yaon man giraray ang pag-ingat saan COVID-19, presente man giraray sa palibot. So pinag-abangan, ara mo pag nagpiesta, ang saro sa pinag-abangan na matindi dyan, tradisyon, civic and military parade, matindi dyan sa daraga. Ano igwangon niya na taon, over? Ay na si Joshua. Naputol. Yes, Sir Pio. So civic and military parade, igwa tabi, over? I-check ko digdi Sir Pio sa first day kaya sa aga dahil man ki civic parade opening mas pa lang ini. Oho. O yan. Sa kapiesta ito bispiras ito nangyayari, pinag-aabangan ng kantawo ka ito may mga military hardwares na pinagpaparada diyan ang Puwersas Armadas nga inda ko sa nakon igwang parada diyan na civic and military. Iyan sa naman, Sir Pio, tabi na i-follow up hindi kita ninahiling digi sa pinalawas ng dagi schedule. Pero since baga nagturus-turus naman ang restriction sa ibang aning lugar, igwa naman, posible yan digi sa daraga, pero i-follow up tabi, Sir Pio, ang siring na aktibidad. Sige, is possibly daita nga ni dyan sa schedule mo, pero iyan ang pinag-abangan ka ito haluy ang kwan kaan. Dayan wara sayang wara haluy aram mo Joshua,
Iyan ang pinag-abangan, pigadayo patian kan mga albayanos. Ayan na civic and military parade yan sa daraga pag piyesta. Ay, sayang. Sige. Kung tutusin pala na Sir Pio, first time ko magkatama kainin. Yan, yan kayo ito, pati mga military hardware, pigpaparada dyan kan na puwersas armadas, military pa rin. Halawig pating oras ang kikonsumo kan, pero titsagaan yan, minahali yan dyan sa Bicol University, sa alma mater ni doon nara Angel, dyan, tapos talagang bibong-bibo yan. Okay, sige. Yes, so yun tabi Sir Pio, ang mga aktibidad para sa selebrasyon kan kapistahan di sa Banuan kan Daraga, hali sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa storya hali dyan sa Daragano. Preparasyon man para sa kapistahan ni Señora Nuestra Señora de la Porteria, Our Lady of the Gate, Our Lady of the Gate tabi. Nuestra Señora de la Porteria. Igo kitang mga istorya sa aga tabi, tawan taning prioridad digdi sa Albay. Politics and quarry is now a part kondigdi. Kuna kombinasyon na iyan. Ang politika budaan quarry digdi sa Albay, kombinasyon na tabi. Ngunyan kita ang problema kay ni tatabon jing ta igwa ka sa tong nakakaabot na mga istorya na igwa na po ni na fuerza halangkaw na level ni na influensya sa politika pur dahil sa quarry. Igwa na ning halangkaw na level ng influensya digdi sa Albay an lugar na bako man digdi sa Albay. Gustong sabihon, ang ibang probinsya, mga player sa ibang probinsya, igwa na ning halangkaw na level nin influensya sa politika because of quarry. Na kung pagtutuuson, kung rumarom iyan databunjing, pwedeng sana day magkaigwa ning madugo o violenteng eleksyon digdi sa satuya. Bako basta-basta palan bunji ang projected na dilensya sa quarry. Nako, kung totoo iyan tabi igwa na po ning high level of influence sa kawat politika digdi sa Albay ang mga politiko na bako man taga digdi sa Albay na isabi aliado kan administrasyon ngunyan. Hernandez. Sige. We do not attest sa mga kompaan, mga huring-huding sana nagkaabot yan sa to, pero pag-uristoryahan ta po yan, ha? Pwede na tatabunjing. Kasya na. Sige. Salamat po kan sa idong paghinanyog, asin sandali may pahabol pang sarong text digdi, ha? Present si Sir Renen de los Reyes. Good morning, Sir Renen de los Reyes. Diyan sa indong pag-antabay si Madam Eve. Maray na aga tabi kay Madam Eve. Ay nako, biyuda ni dating kagawad Padua, barkada niya to diyan sa Ginubatan, si Madam Eve diyan sa Kapitolyo. Good morning, Madam Eve. Salamat sa pag-antabay. God bless the family tabi and regards tabi diyan sa Indo, ha. Madam Eve na Padua. So mahal na sposa, biyuda ni dating kagawad, the late kagawad Padua kan munisipyo kan Ginubatan. Ngunyan ang nakasalida so sa iyang aki, so babae yan, iyo ang kagawad man ngunyan diyan sa Ginubatan, ha. So, Madam Eve, good morning. God bless tabi. And keep safe sa familia dyan. Si Madam Evelyn Eve na Padua, ginubatan na dyan sa Kapitolyo Provincial. Salamat tabing maray, Madam Eve, sa pag-antabay man sa programa. Ano po? Naka-tune in pa ka mo dyan, tabi Madam Eve. Patapos na kita kang programa. Salamat man tabi kay Sir Nong dyan sa Nong Mitchap. Boda sa dampa ni Nong. Alamat asin namang Diyos ang magbantay. May darating na araw, kahit mabis ng ating
sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.